Je me présente, Sébastien Parmin, disciple d'Auguste Escoffier, 2 fois champion de France de barbecue et auteur du livre Une touche des îles dans ma cuisine. Alors, accrochez vos ceintures et il ne vous restera plus qu'à déguster. Bonjour à tous. Je vous propose aujourd'hui de faire un dessert avec des fruits d'hiver, avec une pointe de cannelle, d'anis étoilé. Vous allez vous régaler. Pour cette recette, il vous faut 2 pommes, une orange non traitée, une poire, du gingembre, du nectar de fruits de la passion, des abricots et des figues séchées, des pruneaux, de la cannelle et de l'anis étoilé. Pour commencer, nous allons éplucher les pommes, les poires et un morceau de gingembre. Couper les pommes et les poires en quartiers et les mettre dans une casserole. Hacher grossièrement le gingembre et l'ajouter aux pommes et aux poires. On ajoute ensuite les fruits secs, la cannelle et la badiane. Et le nectar de fruits de la passion. On termine par le zeste et le jus de l'orange. Allez, on est parti pour une demi-heure de cuisson à feu doux. Pour ma part, c'est une cuisson au feu de bois. Il ne vous restera plus qu'à déguster.